Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 18 tarík, 12 mac, 2019, Añí Nur hóbor. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrut mon borbor hóde sailla gorá cén. Mon borbor sailla gorá cén hóde híyanor kessú hotá asé. Ar ziín 200 foijjonto Rohingya Bangladecótti bot loiyóre Bormát, ítara Thailandor uzu zargói de héen óileyo Bormát dóra foijjé hóde. Aró añctho doc zon anik Bangladecótti manúic Bormár mazé giyói en hóde NVC card dedde. Yar baade Bormáttu investigation uba team uggúa zibá niki Bormáttu basákuça goríbolla buliyóre de asé eçé aiyé. Híba aijja Kuskú Bazar airportotti de asé Kuskú Bazar aiyóre foóñiccé buli hoiyóre, Bangladecót mazé asé de Bormár embassy torfótti hoiyé hotá yían. Ín bicí hotá ókkol. Ziyánore mon bor mon bor hóde sailla gorác. Mon bor mon bor mani gaa tó gom nái. Faileyó dhoóñr dhoóñr dui tin gorác diyóre maincór agottí hái uçón, hóde añára háito mone nohór, en hóde ibáre mon bor mon bor hóde sailla gorác, en hóde diya sailla keén dhoóñr dhoóñr no nuwa. Toi ettór dhoóñr dhoóñr dui sair gorác di fat háli gorí félaiye, hóde mon bor mon bor sailla gorác, en hó. Gaat gom nái, yá noóile mone kuwale fúañ nái, mamala háikka. Ó Rohingya báiyain, añára ekkán e zagat mazé bisar di. Híyanor ekkán cíya namú aiyér mumikká, mani ki híyanor ekkán faisala mumikká aiyér. Yá 10 din, 5 din, 7 din, 20 dinor bútore hámaka aibó, becót mazé 10 din. Duniya ola ódde yíanoré entezar gorí boóri. Yíanor mazé ziyán sual diyaccíl Aung San Suu Kyi, yíanoré dase híbaye hóde ICJ ye gra wang goríyoré zodi kissú ekkán soñra goródde óile, kissú ekkán zodi gra prak gorí goródde óile, mazóttu góliyoré zodi ekkán cíya namú fúnadde óile, uore nise zodi accúm ar nai accúm, zitte edde no zite zodi híin zodi fúnadde óile, decór mazé manúic asé dé híinor hálot aró bottor ói zaibogói. Hétolla bóliyoré tuáñra mazóttu góliyoré nofúnon nan bicí behétor óibo. Aññí tuáñrattú átot fóot dóri maf sai, Aung San Suu Kyi ye hoóilde, request gorídde, tuáñrattú átot fóot dóri maf sai, añár mamalagan ICJ ttu remove gorí do, reject gorí do, ziyán gorí fare, añár mamalagan tuáñra ICJ mazé notuló en hoódde. Añár deccán democracy r uzu zadde ekkán dec, tuáñra mazótti añár decór koumollá bálai goró fán goríyoré burai goró, burai óibo de en hoódde. Tóile endilla ekkán situation or mazé, Bormar mazé 135 cúa goumor bútore besára yó añára, sára tó añára. Ín honnúa National Rohingya. Zatiyo Rohingya zibáre hoó, añáráre hoó de zatiyo bafe Rohingya. Añára óilam de zatiyo Rohingya. Toi añára Bormar mazé besára yó añára, duniyai agagurat mazé sára yó añára. Edugún chance tákiyoré, edugún mehénnot goríyoré, gúñça duniyai olaye hodún mehénnot goijjé, aijja mamala yíanor mazé, ICJ hoóde yíanor mazé ekkán mamala uçé dé, uçí baiccót 4 bosór. Mamala yíanot, yíanor fáisala fúnaibou dé 4 bosór. Óite 8 bosór. Mamala uçíte 4 bosór, fáisala fúnaibou dé 4 bosór óite 8 bosóror bútore. Óine? Aijja hé zagar mazé fáñs goríyoré ene bijili maijjé fangoli, bijiliye thaniyoré tuillé fangori ICJ mazé manúic ziín asé, international community ye ta yíñot buá garai Bormáre señsai aniyoré. Yían mazé añára hondila goríyoré Bormár sorkaror óite, eé? Iín eledi faáti udda zedún asé, e beggúnoré uá uldha señsailan dé, funsai funsai fun bol maillan dé, Rohingyaye, duniyair modot, Allar modot beggún loiyoré. E zagar uore 4 bosóror zagat mazé 4 macot fúnaito hoiyé dé. 4 bosór edde 8 bosórot fúna dé yián 2 mac edde 4 macor mazé fúnaito hoiyé dé. Fáisalare 4 bosór nogoitto hoiyé dé. Hondila mehénnot goijjé duniyaolaré Allaye, hondila mehénnot gorabaiye. Mane, añára uggúa héndila koum ói, héndila uggúa international level or mazé Rohingyar nam ze zikir nogoré, híte fissá táigiyói. Duniya yiánor mazé Rohingyar nam ze zikir nogoré, Rohingya buli hoiyóre ze zikir nogoré, híte fissá táigiyói. Íte age noza. Mamala añárar gán eddur uore endila hálotor mazé. Aijja endila óiyoré añára kessú añçi farer goi. Zindigi bosór kuissa kala buli hoóiyoré, kuñiror nosól bañal ókkol, en hoói hoóiyoré, kuissa kala. Kuñiror bacca bañal ókkol, en hoói hoóiyoré zindigi bosór gail dedde. Asolor mazé de añára toóno bañal de no, añára musolman bañal hoóde hindure. Toi kuissa kala bañal ókkol en hoóiyoré, edde asé añáráre zindigi bosór gail diyé de. Ze ziyót faiyé yó mazé luiththé de. Dahaiti goijjé, zulum goijjé, zena failiyo goijjé, zena no bolazuri goijjé de, adomabazi goijjé. Mani ze ziyántu Bormar mazé uggúa Ruáingga hoóde ibá thaiyongular dóil, thaiyongular dóil, thaiyonor dóil, thaiyongula lal thuthikká. Ziyántu mone hoó yíantu girosé hoór mare de. Átot lode ibáye, ziyóntu mone hoó yíantu hoór mare de, lal de ba. Lal de, íte ziyót mone hoó yíot maribó hoór. Héndilla. Abar eilla, eilla uggúa thaiyongula accílam de añára Bormar mazé Ruáingga. Ze Moge, Hinduye, Borguaye, Bormaye, Cengkec, motamuti ze hono uggúa zati añáráre thaiyongulattú baró, ziyántu mone hoó yíantu kuththá erahé. Ó, Ruáingga báiyain ókkol, báiyain hoité yó corom la. Ki hoitám? Ruáingga begairot ókkol en hoilé yó to turamura óit fare holla. Tuáñra endila ken Allar mazé añár zatire de asé, endila háiya corom, poroda, koroda, soroda, zedún asé, honókkan cis ken noó de. Báiyain hoité cormor hotá, Ruáingga báiyain en hoité becormor hotá. Kiyólla endila ken noó de. Einken foóra gilgói. Bormar mazé tái no fari de none Mog Bormaye añáráre loraiyé de. Bormar mazé añára tíai no fari de none Mog Bormaye janor uore foijjé de. Bormar mazé añára tíai no fari de none górot mazé oin dóra diyé de, fuain oinot mela maijjé de, fanit mela maijjé de, haçi felar de, zan basaibólla añára Bangladecót aiccí de. Tokkór gorí kene gairot, háselot, iín beggún foóra gelgói. Maar feçottú ói mottor de Bormar mazé añárar eçe bout murubbi ókkole, de asé gulmoris sabaiyóre, hoóde gulmorisor fú de ekka gorom bazuk, lazul luzul faní loi en hoór, ba de asé ki nam hoó, gorom gorom moris baza hába maare en hoór. Iín kiyólla? Kiyólla? Fua ekka tes ó fan, akol buddí ola ó fan. Mane fua ekka noronne mikká ó de yálota rata kurar alká baite baite, kiyá ahol bare fan en hoó, hoóde buddí bare fan, sóore sóore ekka bak dile mottor, azanor thaim óile mottor hoóde ekka mosóitot zai fare fan. Amma tuáñrattú Allar mazé ei cis iín beggín ken loi felaiyé de, iín beggún murtot hoóde, iín murtot. Mane din ó nai, duniyai ó nai, komunist, komunist boni giyói goi de ne, Bormar zor goi de. Ei diggín maincóre kemot eriyóre, ei diggín maincóre kemot eri tuáñra 200 manúic, 200 manúic niki banar kemot nuaço de, zago de. Hailla binna añáráre marer, marer, marer en hoibá. Hailla binna zaiyóre añáráre marer de ekka soóya hodíya. Duniya ola ekka tuáñra ekka dua goró ekka soóya. Añáráre marer de hodíya en hoibá. Toi ki hoitó soódde tuáñra? Ei diggín maincóre kemot eri. Ar tuáñra Bangladecótti zoór buli hoór. Bangladecór mazé eto sikiuriti. Bangladecór mazé eto sikiuriti, tuáñra buço tuittó keéngorí edugún manúic? Eto sikuritir bútore tuáñra buço tuçíyore edugún manúic neillé keéngorí? Tuáñra Bangladecóttu uiththó fán de añárattú de nolager, añárattú de Bormáttu tuáñra de neiliyóre Bormát goilló fán lager de. Sajes goróinna ókkol. Ziín tabbe, nabbe, tumbe, nosóli hándani burai hodún, bura nosól ziín asé, híin ó de tuáñra híkka híntu neile híntu giyó fán nolager. Bangladecór mazé Ruáingar uore eto dóilla sikiuriti. Tuáñra edugún manúic, cót dui cót manúic, zaáñs bóri neilite, tuáñra neilló keéngorí? Zinjirar baáttu but asé zoma. Zinjirar baáttu pablike faile dórer. Zinjirar baáttu nebi asé. Hoto dóilla sikiuriti nebi asé, kemera lagai asé, bout kessú asé. Tuáñra keéngorí neili faijjó? Neilló keéngorí? Tuáñrare sikiuriti e suge no dehe. Zaiyóre uzu uzu Bormát zaiyóre dóra dór goi de. Tuáñra Bormáttu neili Bormát giyó de. Tuáñra ódode Bormáttu neili ar Bormáttu giyó de yián héndilla mikká lage de. Uin no. Uinore honó biccác no lage. Honó ekkán yiánor akriti nái. Itihas, maincé biccác no goríbo. Bangladecór mazé murar bútottú, gunar bútottú de Ruáinga nelaiyóre kemot liyaiyér. Cáfoddiya zinjirar góre góre Ruáinga táile híinore nelaiyóre eçé liyaiyér. Tuáñra hon hísabor goríyoré keéngorí gilá, ar 600 eçé ba fuain 100 200 manúic en hoódde. Ar intú 810 zon uggúa intú fárai óide en hoódde. Bormáttu, Bangladecóttu añctho zon ne no zon uggúa hoóde, NVC loibolla faraiyé en hoódde. Tuáñrattú Allar mazé murtot banaiyé dé né, gairot gurot no de dé né. Edún maincór ek hál, tuáñrar ek hál, tuáñra ki buzí en goródde? Din giyói dé né, din gilé ki angol ógoi zati eri dibálo? Din giyói dé óile ki angol ógoi zati eri dibálo? Tuáñrar éilla Rohingya manúic de ehón duniyar mazé beci, age hom accíl dé, ehón to beci. Toi ehón tuáñrar honó zorurot no, tuáñrar héndilla manúicor, ziíne koumor nuksan goríbolla báfe. Honó zorurot nái. Zati eri dibálo. Hondilla goríyoré 10-20 lak maincóre borbad dibolla kucíc gorór. Añára ekkán international court ot bisar diyí dé. Mane híyanor ekkán yes no aibólla añára entezar gorí táikki dé. Balokáler Abdul Rohim ne hon uggúaye RFA ma report dilo de, añára international community ye ziyán bisar diyé, híyanoré añára bisar diyí dé, bisar yían keén óiye saiyóre yíanor baade faisala goijjum de, añára zaiyum ne náki no zaiyum en hoódde, sis yían hótora. Allar mazé ibáre aró toufik douk. Tuáñrattú akol ín nái né? Akol íne no dórer né? Añára eggúa duniyar mokale boói táikki dé. Añáráre bana Nagpurar mazé UN or maincór loiyóre, ítara report loito giyé dé, eçé taráre dahái diyé, oindóra diyé, gór fura diyé, engoijjé, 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 en hoilde, híbare dhulonot tar foddin, eddin erato azinna dahái diyé, beinna holla fúañ gorí felaiyé. Nagpurar mazé houwa mok asé dé. Nagpurar mazé houwa mok asé dé, 20-yán indur gór, 50-yán indur gór, 50-yán mogor gór. Mane, hé 50 zon, 50 zon, 100 gór híine, 500 manúic no óibo 100 gór híinor mazé. 500 gór, 500 people manúic no óibo. Toi 500 manúic no óibo dé híine none hollaré haçiyóre fúañ gorí, tar foddin fúñço bútotti, na sekáiye dhaki loi giyé hóde fúñço bútotti hóde, holla no fa bana manúic faiyé dé en hoilde kiyal asé né? Tuáñrattú gairot no aiyé né? Allar mazé tuáñrare lazul luzul faní dóribolla maa baforé toufik no de né? Moris baza na hába né tuáñrare? Tuáñra endilla há, edún koumoré bái diyóre zoor goi. Ze beccór mazé gozzob no lage né tuáñrar? Edún 200-300 manúic buçot gorí zoódde. 200-300 manúic buçot gorí zoódde. Ei buçot gorí zoódde, ottór mazé ebbe dhufíyore moriyó zaigói no fare no beggún. Guñça 10 lakh loi homse hom tuáñra hárami gorí gilé giyóre cóhidor dóra totoli zaita goi. Cóhid óiye, bútore de kuferor dil. Dilor bútore de kuferor dil óiye. Óre zaiyóre zodi mori zaita goi, Bormar dara no diyóre, homse hom duniyawala buzí faitto koumolla zan diyé en hoito. Koumolla zan diyé, tou Bormare dara no de en hoito. Kiyólla óre zaiyóre dara diyo goi de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beci kúcir sáte hoiyí de bái, dóijje diya ne gom laiggé háli. Dóriyoré. Tinnán, sairgán, fañsgán dóre kes bazai diyó kezzonoré. Hé, gom laiggé. Fúçe fam bazai diyó. Ene, maiyafuaindór biddíri dóri dóri thanok. Tói ore azzú moribó. Hoggúare éilla thanilé ar no zaibó bade. Ziín niki ar Rengunor elakar mazé, manúic ókkol dóra forer, maiyafuain dóra forer, 2-3 bosór ziyól marer, moza, moza aiyé dé. Kiyá? Te eri dibar aile to hono ítar abbaró zaó dode, 2-3 bosór ziyól maille ítar ar zai no faribó. Yá, de, mar ebbe, koci koci mar, tait gorí gorí mar ebbere, hono osubida nai. Kiyá laiggé? Mana goille mana fore. Añára ekka mana goittam, tuáñr buse tuñí zaiyóre óre jahannamot foror goi de, añárar hono duc nai. Añára noóile ekka tali tuli marir, tuñí goilló de yián ekka tali tuli marir, tuñí bazi giyó goi de yián, añára to ekka moza aiyér noóile, eddur gorí deri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.